Dia 5 di december nos ta bay tin nos famoso bazaar, Christmas Bazaar. Esaki ta un dia cu nos ta bay tin diferente obra di man di nos clientenan mes obtenibel y di mes nos ta bay tin algun snacks cu nos clientenan y nos voluntarionan ta traha. Trabou e preparacion ta bayendo bon, clientenan mes ta cuminsa puntra caba ya fin di dus cuminsamento di november caba nan mes ta cuminsa: "Nos ta bay haci bazaar, nos ta bay canta of nos ta bay haci poesia?" Dus e input di clientenan mes mi ta haya hopi bunita. E trabou ta super bunita tambe, pa contesta e pregunta. E preparacion nan tambe ta super bon. E interes di cliente ta hasi tambe cu bo ta sigui pusha pa hasi e dia aki uno exitoso. E bazaar aki, ki tipo di producto boso ta bay bende dia aki? Nos ta bay tin diferente obra di man, traha door di nos clientenan mes. Nos ta bay tin snacks tambe, sopi, nos ta bay tin kroket, pastechi, obra di man cu nos ta haya tambe for di otro lugarnan, of personanan cu a duna nos pa asina nos por bende tambe, si. Y den caso, ki ora esaki tambe ta dia 5 di december? E tambe ta di 9 di mainta te diesun or i mei pa bisa di mainta. Dus cualkier persona cu haya e video aki, anto lo kier bini, anto hasi su aporte tambe, por gewoon bini, cumpra, pasa un dia leuk tambe. Nos tambe tin algun cliente cu tambe canta, duna presentacion. Dus e tambe ta un dia social, cos nan bunita tambe pasa e dia aki, dus nos ta invita pueblo di Aruba pa bini y experiencia esaki. Y con ta e manera mas facil pa yega FAVI, pa por splica contigo? Si, si nan ta bini di manera nan tin e cruzada peligroso di Morgenster, si bo ta bini di Cumana, bo ta bira na bo man drechi, bo ta si, subi e subida, bo ta pasa, anto bo ta bay haya e birada pa bay e prome birada pa bay na bo man drechi, bo no ta bay na, bo ta bay e di dos birada, bo ta drenta, anto FAVI ta e di dos edificio na bo man robes di caminda, e un edificio geel cu cora, dus facil pa bo haya. Bo tin un bord, anto? Si, tin diferente bord tambe di caminda cu ta instrui bo con pa yega FAVI.